же родные и душевные эти долгожданные встречи односельчан Койдешлер Курушевы. По традиции, в первый выходной июля собрались уроженцы села Кучукузень и их потомки. Встреча началась с молебна в память о тех, кто в 44-м был выслан с родины, кто так и не вернулся. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. Amin, cemaat. Ya Rabbim. Койдешлер Курушева – добрая традиция. Эти встречи – связь нескольких поколений, объединенных любовью к родине предков. Babamnıñ adı Rufet, Rufetovna. Bu lağap Bulat. Doğru Molla Bekirlerden biz. Caminiñ yanına yaşağanlar qartbabamlar. Qartbabamnıñ babası ezan çağırğan Molla Bekir ağa bolğan. Bunda Qırıma köçmeniñ sebebi babamnıñ asreti olğan Qırıma köçmek. Onıñ vasiyetini doldurmaq içün işte köçtik Qırıma. İşte cennet yeri. Asretnen, o qadar isteknen, sevginen er soylarğa zvonit etem, telefon açam, eto, körüşüv olacaq, keteyik, keteyik dep begeneyim. Здесь родилась моя бабушка, в этом селе. И вот я сам с Новороссийска узнал, что Körüşüv здесь сегодня будет. И со своими друзьями мы приехали сюда, чтобы познакомиться с, ну, с родственниками, тем, кто раньше здесь жил, узнать, посмотреть место, где это было, где они жили. Asırlar içine bu köyler bir-birine bağlılar, pek bağlı ediler. Ne deseñ, toylar olsun, merasimler olsun, o bütün adamlar qorantalarınen bir-birine bağlı olıp, tamırlarınen ösip qaldılar mında. Qızlarını bere ediler aşağı köylerge, mından qızlarnen qayğa töpelerine, onıñ içün ne deseñ, mümkün aytma degil, kim bir-birine köyler soy-sop oldı, bek yaqın episi. Aşağıda toylar olsa, uluözenlikler yarımsı kele ediler. Töpede olsa, yarım köy anda köçip kele ediler. Bir-birine etip, avle etip, asırlarnen bir-birine bek yaqın baylandıq. Более 30 лет встреча односельчан проходит в этом парке. До депортации все самые важные события Кучукузеня проводились именно здесь. В селе проживали преимущественно крымские татары. Сегодня на встречах все меньше стариков, родившихся в Кучукузень. Вайзе Хартана 93 года. Для нее встречи в родном селе – глоток свежего воздуха. Yuqlayan vaqtıma atılır turar ağam kelse, başlardı çalmaya kemane, başlardım men yırlamaya, saba anam işke varsa aytır der, Afize abla aqşam yırlayan seniñ qızıñ edi der der. Çañ kibi kelirdi sesiñ dep. İşte öyleliknen balalığımız da öyle keçti balam. Suv aqar tınıq, tınıq, Aldı meni bir yanıq. Среди гостей есть те, кто по крупицам собирает историю села. Среди них Ремзи Ситвелиев. Он один из организаторов встречи, много лет занимается важным и нужным делом. Menim babam doğma Küçüközenli. Fotosuretler doğma Küçüközenlilerniñ endi bir 5 yıldan 5 yıl yaqın oğraşayım. Bular episi doğma Küçüközenli, sürgünlikten evel Küçüközen'e doğma insanlar. Bugün de bugün 400 fotosuret var. Bu iş toqtamay, toqtamaycaq inşalla. Toqtatmaycam. Em isteyim kim bunda bu suretler neleri körip de olarnıñ ecdatları olsa, kartoçkaları olsa, maña berseler, men oları netip, işte böyle stendler yapmaya dan niyetim bar. И какая же встреча односельчан без воспоминаний, танцев и вкусного плова? Праздник украсил всеми любимый артист Сервер Какура, который тоже родом из этого села. Его песня «Кучук-Узень» уже стала гимном Койдешлер Корушева. Pek de güzel Küçük Özen Bu dünyanıñ cenneti Sevemiz em sevecekmiz Seni ebediy. Встреча прошла на одном дыхании, подарив чувство вновь обретенной Родины, подъем национального духа. Гости пели, танцевали и напитались энергией родных мест на год вперед.